Bondie. Waw, letan pas boukou vit. Amen. E nou pou direkteman laparol de Die azordi, nou gagn Labib dan le liv de Luc, le chapitre 14. Le liv de Luc, le chapitre 14. E Die ti depoz sa dan mo leker pandan lasemenn. E mo panse ke nou pou fer azordi enn ti, kouma mo pou explik sa? Enn ti raprosman. Nou dir raprosman. Amen. Non, se pa enn nouvo stil, se enn predikasion mem sa. Zot pe konpran mwa la, nou fer enn ti raprosman. Amen. Le livre de Luc, chapitre 14, le verset 16. C'est une parabole du semeur. Non, c'est pas une parabole du semeur, c'est une parabole des grains. Amen. Luc chapitre 14, le verset 16. Mo donn zot kelke minit pou zot kapav trouv li dan laparol de Die. Mo kapav fer lalektir? Amen. Et Jésus lui répondit, un homme donna un grand souper et il invita beaucoup de gens. À l'heure du souper, il envoya son serviteur dire aux conviés, venez, car tout est déjà prêt. Mais tous unanimement se mirent à s'excuser. Le premier lui dit, j'ai acheté un champ, je suis obligé d'aller le voir, excuse-moi, je te prie. Un autre dit, j'ai acheté cinq paires de bœufs et je vais les essayer, excuse-moi, je te le prie. Un autre dit, je viens de me marier, c'est pourquoi je ne puis aller. Le serviteur de retour rapporta ces choses à son maître. Alors le maître de la maison, irrité, dit à son serviteur, va promptement dans les places et dans les rues de la ville et amène ici les pauvres, les estropiés, les aveugles, les boiteux. Et le serviteur dit, Maître, ce que tu as ordonné a déjà été fait et il y a encore de la place. Le verset 23. Et le maître dit au serviteur, va dans les champs et le long des ais, et ceux qui tu trouveras, contrains-les d'entrer, afin que ma maison soit remplie. Le verset 24, seki ena plim, zot kapav souligne. Car je vous le dis, aucun de ces hommes qui avaient été invités ne goûtera de mon souper. On va dire Dieu merci ce soir, ce matin pour la parole de Dieu. Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, Seigneur Dieu, mo glorifie twa, Papa, mo dir twa mersi pou to lamour, pou to lagras, pou to lape, pou to lazwa, Seigneur Dieu. Mo dir twa mersi, Seigneur Dieu, pour chacun d'entre nous. Aide-nous. Seigneur, mo met cette parole devant toi, Seigneur, que cette parole li kapav, Seigneur Dieu, la bonne semence sur la bonne terre. Seigneur Dieu, Papa, put your words in my mouth. Let your words be like fire. And the people that listen, be like will be consumed, Seigneur. Que ma langue soit comme la plume d'un habile écrivain, Seigneur, mo priye twa, Seigneur Dieu, pour chacun d'entre nous. Merci, Père. Amen. On peut faire quelque chose de différent aujourd'hui. Est-ce qu'on peut se mettre debout? Amen. Mo anvi priye pou zot. Amen. Met lame lor zot leker, pa priye. Me mo pou priye pou zot. Amen. Thank you, God. Abba, Papa, c'est dans le nom de Jésus-Christ ki mo vinn devan twa. Per, mo priye twa pou se pep. Zot la, se to bann zanfan ki vinn ekout twa. Aujourd'hui, Seigneur Dieu, Papa, c'est pas un homme ki bann la vinn ekoute, Seigneur, nous sommes rien. Mais aujourd'hui, c'est ta parole qui est la parole éternelle. Aujourd'hui, Seigneur Dieu, ki personn pa pran offense avec la parole de Dieu. Papa, le désir de mo leker, se zot grandi, zot al de l'avant. Amen, amen. Aujourd'hui, Seigneur Dieu, Papa, dépose cette parole dans zot lavi. Seigneur Dieu, Papa, ki zot kapav grandi, konpran ke dan sa dernie tan la, Seigneur, nou sali li extrememan inportan. Seigneur, mo priye aujourd'hui, Papa, ke le diab pa anlev okenn semans. Mo kouver zot lavi par le sang de Jésus-Christ. Zot leker par le sang de Jésus-Christ. Per, mo priye pou enn espri de revelasion, d'iliminasion. Ouver zot lizie. Father, Holy Spirit of God, I come. Mo remersie twa, Saint-Esprit, to deza la. Avan la première personne vini, to ti deza la. You are most welcome in this place. Tous nou lavi, renouvle nou leker. Seigneur, seki malad, to geri zot. Seki bizin repons, to donn zot. E ki to nom li glorifie sur toutes choses, Père. In Jesus Christ we pray. Thank you, Father. Amen, amen. Amen. Alléluia. Ok, on y va pour une étude de 3 heures de temps. Zot pare? Amen. Le sourire revient. Mo pou elabor kelke soz extrememan inportan. Amen. E avan ki mo al de lavan, li inportan de konpran azordi, mo pou titre le mesaz epi nou pou al de lavan. Li inportan de konpran ke le liv d'Ecclésiaste, chapitre 1er, verset 9, le verset ki mo kontan site, li dir koumsa, tou seki ti ete pou revini. Tou seki ti ete dan lepase pou revini. E osi, kelkepar, pena nanye de nouvo sou lesoley. Pena nanye nouvo sou lesoley. Tou seki ti ete pou vini. Mo pran enn lexanp azordi pou explik zot kot nou pe ale. Swiv nou. Boukou de fwa, alamezon, mo pran mo bann zanfan, kan bann la fer move, mo pran enn ti baton, mo rins zot. Me ena bann sertin moman, nou apel sa enn koreksion. Me ena bann sertin moman, mo apel zot. Mwa ek mo madam, nou apel zot, swa otour enn latab, nou apel zot. Nou koz avek zot. Ki nou dir? Nou koze, nou explik zot les choses de la réalité de la vie. Nou dir zot koumsa, fer boukou atansion, ena bann kiksoz andeor. Mem nou koz bann kiksoz ki tre intim avek zot, parski zot bizin konpran. Ena bann zafer ki inportan de partaze. Azordi, le mesaz pou oriante pa ver lakoreksion. Le mesaz pou oriante, kouma dir, nou ena kiksoz pou dir zot, pou explik zot, pou fer zot konpran ki ena enn realite de lavi ki nou bizin fer fas. Zot pe konpran lor ki kote nou pe ale la. Mo pa trap enn baton pou rinse, me non, parey kouma mo abitie apel bann zanfan, koze, explik zot, bizin fer bon zanfan, explik zot kouma lavi difisil, kouma ledikasion bizin. Se bann kiksoz ki azordi nou pou fer avek le peuple de Dieu. Mais soyez attentifs. Zot amen? Amen. Amen. Aster, nou tou nou konn sa listwar la. Mo pou titre le mesaz, pou zot kapav kone kot nou pe ale, se, mo apel li The Rise of an Ancient Spirit. Se le leve d'enn lespri ki ti ansien. Li ti deza existe. Me Labib dir nou koumsa ena soz ki pou revini. Setadir ke lediab, li oper dan enn fason ki, ena bann kiksoz ki fer dan lepase, so bann riz, li touzour parey. Nou pou oriant nou ver sela, me mo pou explik zot enn parabol ki apel parabol di konvie. Ti ariv enn moman kot ti ena enn lerwa. Li dir so bann serviter, al dir tou dimoun koumsa, vini, amenn tou dimoun, fer zot vini kone ki mo garson pe marye. Ok? Vini, fer li kone, vini, ena enn fet ki pou deroule. Li ale, li pase, li pas ant tou dimoun, li dir bann la koumsa, to ena pou vini, e to kone mo bloke zordi. Mo pa pou kapav vini, parski poukwa? Mo fek aste enn terin, mo pe bizin al laba. Li pas kot enn lot, li dir lot la, vini, li dir, to kone, mo fek aste sink bef. Li parey kouma dir zordi ena sink Mercedes. Se exakteman parey. Mo pa pou kapav, mo bizin sey sa. Li koz ek enn lot, lot la dir, to kone, mo fek marye. Mo pa pou kapav vini, mo ena kiksoz a fer. Lerla, lerwa dir, ale partou, ramas tou dimoun vini. Efektivman, li ale, li ramas tou dimoun, li amenn. E ena plas ankor. Me get ki li dir, li dir koumsa, me sa bann dimoun ki mo'nn invite la, sa bann personn la, zot pa pou rant dan mo prezans. Li fer nou reflesir boukou de soz. Amen. Me azordi, nou pou met enn lot kote ankor pou explike, tann mwa bien, poukwa the rise of an ancient spirit, mo explik zot. Swiv mwa, kelke minit, mo pou explik zot sa. Lediab, so fason opere, so fason ki li opere, boukou de fwa, bann la dir koumsa, to kone, lediab inn rant dan li, li posede. Me selman zot bizin konpran, wi, nou pou krwar, wi, li posede, wi, li oprese, ena de fwa lediab opres enn dimoun, zot trouv enn dimoun ki gagn bann desepsion, bann dimoun ki gagn kelkepar bann blokaz, zot pa pe kapav, zot santi zot vreman toufe, e le mo exak pou vinn dan mo latet enn ti moman, donn mwa kelke segonn, amen. Li vinn bann dimoun ki, mo dir, kelkepar depresif, le mo exak, amen. Se bann kikenn ki depresif. Lediab finn gagn zot. Me selman tann mwa bien, lediab servi enn kiksoz ki, avan li ariv laba, zot bizin konpran ki li servi kiksoz ki apel inflianse. Ki dir inflianse? Boukou de fwa, pandan de siek e de siek, li inflianse. Mo pran enn lexanp, mo pran enn lexanp. Zot kone kouma ladilter koumanse? Zot panse enn dimoun nek enn sel kou vini fer ladilter? Non, nou retourn par deryer. Kouma li fer ladilter? Nou trouv zoli, zoli poster lor sime. Mo pa pe dir parfin, non, ta. Anba lebra, pa bizin, pa pou gagn zot. Zot pe gete, kan zot pe gete, pa pe get parfin, zot lespri pe kapte kiksoz. Lerla, qu'est-ce qui se passe? Zot fer set fam ou set om vinn enn kikenn ideal pou zot. Lerla zot madam pas akote. Lediab ki koumans fer, koumans inflianse. Li servi boukou linflians. E lerla, kan li servi linflians, li afekte nou. Nou tou dir linflians. So manier de travay, li servi linflians. E enn lot fason de travay, li posede, li posed dimoun la, sa li opres dimoun la. Finalman, le dernie staz de la personn ki kapav arive, li posed li e li fer seki li anvi. Li vinn enn telegide. Mo dir, kikenn trouv enn zour telegide, lediab telegide, li fer li seki li ena pou li fer. Ok? Nou tou dir linflians. Nou res sur linflians la. Dan sa dernie tan la, ena boukou kiksoz ki lediab pe fer pou inflianse. Zot tou kone, ziska ler tou dimoun kone, pa fer mwa koumadir Sinwa nef, zot tou kone ke le virus de Covid-19 a ete kree. Pa dir mwa, ah, you frer, pa kone kot sa sorti, manz zanimo. Non, non, tou dimoun fini kone sa. Zot dakor avek mwa? Se enn fe. Aster, zot krwar se bann pwisans satanik, bann kikenn ki ena asize ki fer sa. Eski zot krwar pou nanye zot fer sa? Zot ena enn rezon poukwa zot fer sa par deryer. Mo pa pou rant dan tou rezon, me enn parmi bann rezon, se ke kelkepar, li sanboul nou tou nou lavi. Zot lame? Ti ena enn kiksoz le 11 septam. Le 9 septam, 9/11, 9 septam. Ok? Ti ena bann avion ti vinn kraze. Apartir de sa zour la, lemond finn sanze, pe trouv enn lot manier par rapor a teroris. Mintnan, atraver de COVID-19 finn pase, nou lavi finn sanze. Me selman kelkepar, nou pa pe realize. Nou pa pe trouve. Mais on va regarder maintenant aujourd'hui. Amen. Me avan ki mo al de lavan, aujourd'hui, tann mwa bien, les paraboles des conviés, zot bizin konpran, c'est une parabole du dernier temps. Touzour dir mwa dernier temps. Kifer, mo explik zot kifer c'est une parabole du dernier temps. Le roi dir, vini, ena enn fet. Ki fet sa? Wow, swiv la, ki fet sa? Enn fet sa, li dir, vini, vini, rasanble dimoun, vini. Li pe rod explik kiksoz ki lao anba. Ena enn fet ki nou pa pe realize ki pe atann nou. Se pa lanlevman, se lanos de lagno. Kot enn zour nou pou ale, lepouz se nou, Kris pou vini, pou vinn pran nou. Pou nou ale, nou pou al demere eternelman. Se enn gran fet sa. Me regard kelkepar, il parle ki li donn linvitasion, boukou pa'nn vini, li ramase ki pou explik le dernier temps, le réveil du dernier temps, apre li ale. Li enn kiksoz ki pe reflekte nou lavi aktielman kouma pe deroule. Zot pe swiv mwa? Amen. Nou tou dir mintnan, aktielman. Il parle des noces de l'agneau dans le livre d'Apocalypse, chapitre 19, le verset 6 à 9. Ekrir li. Bann dir mwa koumsa, frer, ou pa donn letan ouver Labib. Me non, kan ou al lakaz, ouver Labib, pa zis legliz ki ouver Labib. Zot amen? Dir kan ou al lakaz, ou bizin ouver Labib. Pa krwar ki enn semenn ou asize. Zot amen? Dir mo bizin ouver Labib lakaz. Pa zis kan paster pou vini, lerla ouver Labib. Nou fini kone parski ena enn ta lapousier lor la. Zot amen? Le noces de l'agneau, le livre de Apocalypse 19, verset 6 à 9, li dir, bénis ceux qui appelés aux noces de l'agneau. Il me dit, ces paroles sont véritablement les paroles de Dieu. Cet ange pe parl avek Jean, me dir, ces paroles sont véritablement les paroles de Dieu. Seki kelkepar ena enn nos ki pe vini. Amen. Me li inportan de konpran dan sa listwar la, seki pli pou fatig nou e ki kelkepar nou bizin res focus lor la, seki zis avan nos de lagno, avan ki lerwa ki reprezant Die finn fatige, finn tourn ver bann dimoun, dir zot vini, bann aveg, bann bwate, bann estropie, vini, parski ti ena enn problem. E le problem azordi, se bann dimoun la ti pe dir tro boukou eskiz. Tou dir eskiz. Zot la mem? Frer, vinn legliz, ou kone gagn live aster. Mo pa pou vini. Tou dir eskiz. Nou pou al get lor la la. Frer, eski ena enn lespri ki apel enn lespri eskiz? Atann, atann, atann. Mo pa pou dir tou sa la la. Nou atann, nou atann, nou vinn lor la. Ena enn kiksoz ki apel dan le dernie tan, pou ena boukou kiksoz ki pou eskize. Bann la pou rod eskiz. Bann la ki pou dir, frer, ou kone, mo lavi pa parey kouma pou ou. Sa koumsa, sa koumsa, frer, mo pa pe gagn letan, frer, mo ena 10 zanfan. Me kouma nou papa lontan ti pe gagn 10 zanfan? 14, mo papa ti ena, so mama ti ena 14 zanfan. 14. Si mo invit tou dimoun dan latant plin, zis an fami. Comment se fait-il? Li inportan de konpran ki dan sa dernie tan la, ena kiksoz ki pou arive. E nou pou al get lasours, nou al get lasours. Lasours. Mintnan, zot kapav dir nou koumsa, me frer, me kifer sa existe? Ok? Pourquoi sa existe? Nou ena de sapit ki nou pou lir. E mo anvi nou lir li ansam. Zot kone Die so parol, swiv mwa la, zot pou kone kot nou pe ale. Die so parol, donn mwa enn tipe son, silteple. Sa ti pe agas mwa enn tipe. Amen. Die so parol, kan li fini dir, tou zafer pou swiv dapre seki li fini dir. Pa mintnan ki nou pou al sanz kiksoz. Mo pran enn lexanp. Bann la pe fer tou zefor pou kapav protez later. Die fini dir later pou kalm. Zot pe konpran? Li fini dir. Die fini dir pou ena enn lanlevman. Tou lemond kone pou ena enn lanlevman. Die fini dir ki pou ena bann fleo. Tou dimoun kone pou ena bann fleo. Me selman, li inportan de konpran ke tou seki Die fini dir, li pou arive. E tou sa la pou koumans anklanse, nou dir anklanse. Zot kone kan zot ena dan zot lame, ena mont elektronik, sa, me lontan ti ena bann mont, ti ena bann langrenaz. Dan sa, zot kone se enn langrenaz, non? Mo panse zot pe kapav konpran kouma enn langrenaz. Enn ti ron, enn ta ti bar, bar, bar ladan. Dan sa langrenaz la, sakenn bouz so kamarad. E li fer mont la marse. Zot pe konpran mwa? Me li inportan azordi de konpran ke tou kiksoz seki Die finn dir, li pou arive. Me kifer pou ena boukou exkiz? Tann mwa bien. C'est pas le titre de notre message. Donn mwa enn ti moman, nou pou explike kot tousala sorti. Me la première chose, seki nou pou lir, nou ouver nou Labib, nou ena de sapit, nou pou lir li. Nou pou lir li ansam? Amen. Le livre de Matthieu 19. Matthieu 19. Tann mwa bien. Matthieu 19, le verset 29 à 30. Get mwa bien. Zot gagn li? Amen. Ou lir li la. Get mwa bien. Nou bizin konpran lemond la kouma pe ale. Die ki fer finn donn nou nou parol, finn donn so parol, pou li kapav prepar nou pou seki pou arive. Akoz sa ki li donn nou so parol pou nou kapav konpran. Mintnan, poukwa Die pou ouver nou lintelizans atraver de so Lespri, pou prepar nou, pou nou pa tom dan mem piez ki tou dimoun pe tonbe? Zot pe konpran mwa kot mo pe rod ale la? Me ki pe arive, frer? Exakteman ki pe arive? So parol, dir so parol pe vinn an realite. E gete ki pou arive de so parol. 19, et le verset 29 et 30. Matthieu, regarde. Et quiconque aura quitté à cause de mon nom son frère, ses sœurs, ou son père, ou sa mère, ou sa femme, ou ses enfants, ou ses terres, ou ses maisons, recevra le centuple et héritera la vie éternelle. Maintenant, mais ce qui est plus important, car plusieurs des premiers seront les derniers, et plusieurs des derniers seront les premiers. Me frer, me kouma pou ariv sa? Kifer pou ariv sa? Kouma pou ariv sa? Li tro sinp. Pou ena, bizin ena kiksoz ki pou arive, pou ki tousala vinn a lexistans. Se sa ki nou pou al gete la. Ki pou arive la? Get Labib, li dir, tou seki ti dernie pou vinn premie, tou seki premie pou dernie. Mo'nn konn Bondie, mo'nn mars ar li, atansion, to vinn dernie. Mintnan nou pou al get enn verse. Get Labib ki dir twa. Li dir koumsa, nou ouver nou Labib. Le livre de Matthieu, le chapitre après, 21, le verset 31. 21, 31. Nou pou lir ansam. Bann la dir mwa, mo pa donn zot letan ouver Labib. Nou pou donn zot letan ouver Labib zordi. Si pa li dan lakaz 3 er, 4 er. Amen? Amen. Atann, amen, la pa fer. 21, 31. Lequel des deux a fait la volonté du Père ? Ils répondirent, le premier. Jésus leur dit, tann bien, je vous le dis en vérité, les publicains et les prostituées vous devanceront dans le royaume de Dieu. Oh my heavens. Li dir bann dimoun ki fek konverti pou devan zot dan le royaume de Dieu. Biblik sa, nou pe koz Labib la. Me frer, me ki fer sa? Ki pou koz sa? E mintnan, nou pou al konpran ke the rise of an ancient spirit, li vini e li vini pou desevwar bann kretien. Pa per, dir pa per. Pa per. Dimoman nou met enn tors dan nwar, nou gagn viktwar. Dimoman nou les kasiet, li pou fer so travay. E nou pou al gete ki sa lespri la sa. E Labib dir twa koumsa, tann mwa bien, nou ouver nou Labib. 2 Thessaloniciens chapitre 2, le verset 3. Seki pena Labib, zot kapav swiv li lor lekran. Mo ouver mo Labib ansam avek zot. Thank you, Jesus. 2 Thessaloniciens, le chapitre 2, le verset 3. Nou bien, nou pe get lasours. Zot pe kapav swiv mwa la? Ena kiksoz ki pe deroule dan lemond la. Nou bien gete ki pe arive la. Parski tou sa bann sirkonstans la finn deklans enn kiksoz. Bien, nou bizin fer boukou atansion. Le livre de 2 Thessaloniciens, li pa enn mesaz de koreksion. C'est un message d'information. Nou pe partaz linformasion. Parey kouma dir, mo pran lexanp, mo bann zanfan vini. Tann mwa, get mwa, get mwa. Kan bann la pe al lekol, toultan mo dir zot, fer atansion, pa pran bonbon avek ninport ki vwa, ki dimoun, ki mem li dir mwa kouma li, enn fwa ti ariv sa, Jesha. Li retourn lamezon, li dir mwa, papa, to pa kone, enn misie vinn get mwa. Mo dir, ki li dir twa? Mo dir li, li dir li konn twa, pa li konn twa, lapolis. Li dir mwa, to papa vinn dir mwa, vini, mo vinn sers twa. Apre, mo pa'nn retrouv li, zot kone ki fer. Zot konpran mwa? Me si nou pa ti inform sa zanfan la, ki ti pou fer? Papa inn avoye li ale. Ok, mo pe rod ankor, li pa gagn traka zot. Don't worry. Zot la mem? Me, Me ena kiksoz, seki nou bizin kone. Bizin kone. Si nou pa ti informe, ti pou kapav tom dan trou. Zot lamem, okenn mo bann zanfan pa konn nimero zot telefonn zot mama par ker. Al demann servi. Tou konn mo, zis mo nimero par ker. 5 7 6 2 21 85. Tou sa. Kan zot ale, papa, wi, papa, so nimero 5 7 6 2 21 85. Kifer? Inn fini met sa dan zot latet. Fer zot konpran. Avan to sorti, get bien ki to fer. Zot lamem? Bon, se enn parantez, hein. Amen. 2 Thessaloniciens 2, le verset 3, dir ki pe arive dan lemond. Get bien, hein. 2 Thessaloniciens 2, 3. Que personne ne vous séduise d'aucune manière. Personn pa sedwir twa. Car il faut que l'apostasie soit arrivée auparavant. Et que, et, nou tou dir et, et qu'on ait vu paraître l'homme du péché, le fils de la perdition. Boukou dimoun asosie lapostazi ek Lantikris. Li met enn et laba, E T. Savedir ki li demarke. Lantikris pou vinn apre lanlevman. E kelkepar, ena enn lespri ki pou pase avan, lespri de lapostazi. Se kwa lespri de lapostazi? Tann mwa bien, get mwa tou dimoun. Set espri apel sa enn espri degarman. Li vini pou rant dan lavi de tou bann kretien pou anpes zot gagn lerwayom. Ki zot fer? Li met tou kiksoz. Set espri travay dan lemond invizib. Ki li fer? Li met tou kiksoz devan twa. Mo pran enn exanp. Ou deza trouv enn kretien vinn legliz, kan li koumans vinn legliz, so travay koumans beni, apre ou pa trouve. Waw! Comment se fait-il sa? Li koumans poz so lipie dan legliz, kouma li poz so lipie dan legliz, ariv enn serten moman, ou trouve tou so bann fami vinn otour de li. Te, fode pa to al sa legliz la, fami la pa trouv so bout ditou li. Kan li fini pran batem, li vinn la, to kone, vinn legliz kot mwa, kan to vinn legliz kot mwa, parey nou pa mem sinatir. Me tou sa letan la, kot to'nn sorti? Se enn pwisans satanik ki pe opere pou detourn tou bann kretien de la voie de la vérité. Tann mwa bien, parabol di konvie, informativ, ouver zot lintelizans. Espri la pe fer zot fer bann eskiz, nou pou vinn lor la taler enn ti moman, pou anpes zot rant dan lenos, dan lanos. Lanos de lagno. Li pe travay dan tou kote pou anpes zot rantre. Lerla Die dir koumsa, get Die ki pou fer, e sa pou arive, tann mwa bien, nou fini dir zot bien an avans. Si zot kontign koumsa, Die dir, eskiz, ok, pa bizin to vini. Mo al anver, lerla to pou trouv bann prostitie, to pou trouv bann kikenn ki dan erer, zot pou rant dan le royaume de Dieu. Lerla s'accomplira la parole de Dieu, les premiers seront les derniers. Eski pa pou dir mwa amen la? Zot trouve kouma sa pou vini la? Savedir mo bizin veye. Zot lamem? Ok. Maintenant, l'esprit de l'apostasie, c'est quoi? Nou explik lespri la, le livre de Matthieu, pa pou ouver li, Matthieu 24, verset 12, il dit, dans le dernier temps, l'amour d'un plus grand nombre se refroidira. Li pou arive sa. E kan pou arive, tann mwa bien, kouma li pou ariv sa? Kouma lamour pou refrwadi? Mo pran enn exanp, mo pran enn exanp. Mintnan, zot deza trouv enn kikenn ke, kan li pe koste avek Bondie, so leker koumans ranpli ek lamour de larzan. Ou deza trouv dimoun vinn legliz, apre enn ti moman li gagn 35, swa li gagn 36. Apre kan rod li, fay pa ti ankler. Savedir, dan zot latet, ena bann zistwar pe pase la, hein. Pe fer letour zot latet, bann ti zwazo. Kouma tousala arive? Toutes ces choses arive parski Labib fini dir. Maintenant, qui est l'homme qui n'est averti, li pou mars swa lor trotwar, swa li mars lor sime. Si to pou mars lor sime, bye bye, enn loto pou pran twa pou ale. Tôt ou tard. Me si to mars dan lasekirite, to mars lor enn rel, trankil, to lor sime, to get robo bien avan to traverse, dan le dernie tan, Die pe rod bann kretien ki pridan. Amen. Zot kone pridan se kwa? Parey kouma dir ou al lamer. Komie dimoun res pre kot lamer? Komie dimoun pa'nn al lamer? Prosenn batem nou ale. Amen. Zot trouv enn dimoun al lamer, kan li rant dan delo, pou li pa gagn pike koursan, li frot so lipie koumsa. Tandi ki ena dimoun kan rantre, li rantre gran manier. Apre enn ti moman, ayo ma! Enn dimoun ki pridan, li frot so lipie, li rantre. Frot lipie kan rantre, aster. Aster, e pa vinn dir mwa enn doktrin, sa tou dimoun pran sa. Tou legliz sirtou, pe marse lor sime pe vini. Zot pe konpran ki mo pe dir zot la? Dir et pridan. Maintenant, l'esprit de l'apostasie, c'est même l'esprit d'égarement. Et le livre Jean, l'apôtre Jean dit comme cela, ke lespri de lantikris li deza a lev. Li pe deza evre, li pe prepar so travay pou lot la rantre. Me li inportan de konprann ke set espri degarman, li vinn avek bann exkiz pou detourn twa di rwayom de Die. Mo fer enn rezime de tou kiksoz, e pi nou al de lavan. Lerwa vini, li dir so bann serviter, dir bann dimoun vinn dan fet. Bann la ale, li dir, vinn dan fet. Mintnan zot pou konpran. Vinn dan fet. Non, to kone, mo fek aste enn later la. Li kout boukou milion sa. Mo bizin al get li enn kou. L'amour des choses de ce monde. Li rat lanos. E zot deza imazinn zot, comment se fait-il enn dimoun pou rat so sali zis akoz des choses de ce monde? Se enn lespri la ki pe travay dan li. Oh, oh, zot pe swiv mwa? Ena de kiksoz kan mo trouv zot trankil. Swa zot pa pe konprann nanye, swa zot pe swiv mwa, bann bon zanfan. Ok? Fer boukou atansion. E nou rant direkteman. Lespri degarman, li parey kom lespri dapostazi. Apostazi ve dir apostasia. Apostasia, sa ve dir the great falling away. Avan laveni de Kris, pou ena enn mazorite de bann kretien pou tonbe. Inn ekrir sa. Inn deza explike sa dan legliz. E li inportan de konprann ki ou bizin fer tou pou pa tom dan sa bann dimoun ki pe tonbe la. Fode pa. E mintnan, enn riz ki lediab pou fer, ki kelkepar nou pou al gete mintnan, bann kiksoz, nou pou rantre, nou pou get ladan. Nou pou al konpran e mo terminn lor sa premie bout ki mo pe dir la. Zot kone ki lediab pou fer? Lediab pou servi atraver de bann exkiz. Covid inn pase, boukou dimoun pa'nn travay. Get Covid ki fer. Boukou dimoun pa'nn travay. Frer, mo bizin travay parski dezan mo pa'nn travay, frer. Kan ena pou vinn dan prezans Bondie, mo pa kapav. Ki nou pou fer? Nou bann serviter de Die, ki nou pou fer? Dimoun la pe bizin travay, me nou bizin dir li travay, nou pa kapav fer otreman. Parski sinon, nou pou bizin soutenir li. Me nou pa pe kapav fer nanye, me selman zot bizin realize. Vinn pa pou kapav, me selman ouver zot lizie aster. Tou kiksoz inn monte atraver Covid. Li tou kiksoz pe presipit nou pou travay plis, pou fer boukou plis, e ki kelkepar nou le met tou dimoun, zot kone ki pe arive? Zot tann mwa, nou pas dan dife, personn pa ti ena saving pandan 2 an. Mintnan, bann la dir koumsa, frer Erwin osi pe dir, nou bizin ranpli enn ti pos pou gard enn tigit. Si mo rat mo reynion mardi, pa fer nanye. Si mo rat mo reynion vandredi, pa fer nanye. Mo vinn met enn ti pous dimans, le dimans mo pa pou vini. Exkiz. Exkiz. Enn la inn dir dialog sa. Enn la inn dir koumsa. Me mo fek marye la. Mo pa kapav vini. Me posibleman enn tipe anba si kapav. E, ma Michel, aret res anba si la. Ou pe pran ou. Rann mwa servis. Lotorite se ou. Si ou pe konn leve gramatin, ou dir ou fami pou pa al legliz, pou al legliz, al dir ou veye ou. Me si ou pou res anba si, ki ena problem, pou just download zot fami. Sanz sa manier la. Mo serye la, zot kone kouma mo serye, mo serye. Sanz sa manier la. Parski lotorite se twa dan lakaz. Mem zot pa kontan, fer nanye, parski mo ti dir zordi, me selman Bondie, dan pandan louanz, adorasion, Bondie desann mo leker. Mo loue, mo adore Bondie, sanz mwa. Mo dir, mo prese, mo pou ale zordi. Mo pa bizin personn. Dir nou bien forme. Mo pa pe bles personn la, hein. Nou pe dir bann verite ki nou bizin fer fas. Li inportan. Dan lamour ki Die finn depoz dan not ker, nou pe dir zot pou zot bien. Fer fas, pa rant ladan, parski nou al gete aster ki arive. Zot pre? Dir trwa kiksoz. Thank you, Jesus. Mo termine dan enn instan. Trwa kiksoz. Mintnan, kouma bann exkiz vini? Swiv mwa, pa rat sa la, hein. Trwa kiksoz, nou tou dir trwa kiksoz. Mo rant dan parabol di konvie. Bann la, Die, mo pran lexanp, konpran mwa, dan parabol la, mo fer koumsa pou zot kapav konpran. Lerwa reprezant Die, le serviter reprezant so bann serviter, so bann anz. Les personnes représentent des personnes ki apele pou rant dan le royaume. Zot dakor, zot tou dimoun dakor avek mwa? Lerwa, Die vini dir koumsa so bann serviter, al dir bann la, mo donn zot invitasion, vini. Linvitasion, se parey kom levanzil nou pe done. Vini, nou dir bann la, vini, ena plas pou twa dan lesiel. Zezi finn dir dan le liv de Jean, chapitre 14, mo pe dir zot ki ena plas, mo pe ale pou al prepare. Si pa ti ena, mo pa ti pou dir zot. Ena plas ki pe prepare la. Pa bliye le mo pré de grek, laba ve dir mansions, M-A-N-S-I-O-N-S. Ve dir ke dan lesiel, pena enn sel lakaz, ena plizier plas. Sakenn pou ena so lakaz. Nou trouve zot rant dan bann morselman, sakenn ena so lakaz zoli koumsa, sakenn pou dekor so lakaz. Se exakteman sakenn so lakaz pou ena laba dan le lie seles. Amen. Zot la? Tou to bon aksion ki to fer lor later, to pe ranz to lakaz la. Aprann sa. To pe tande ki mo pe dir la? To pe fer bon kiksoz, to ale, to donn enn kikenn enn manze, bann orfelin manze, to donn bann kikenn ki pov kiksoz, ena kiksoz ki Die pe rekonpans twa indirekteman pou prepar to plas touzour laba. Zot la mem? Amen. Maintenant, suivez-moi. Suivez-moi. Kot nou pe ale. Lerwa dir, bann serviter al dir. Bann la pa dir pa kone, parski bann la dir, bann la ti bizin dir. Me eski vremem ena enn fet? Bann la non. Bann la okouran. Li dir, sa al dir ena enn fet. Wi, li ale, li dir, to kone, ena lerwa pe invite, nou ale. Li dir, to kone, mo fek aste enn later. Mo pa pou kapav vini. Mo fek marye, mo pa pou kapav vini. Mo fek aste trwa zanimo, mo pa pou kapav vini. Zot donn leskiz. Mintnan, wi, eskiz. Mintnan, nou pou al rantre dan ledetay. Kifer li donn sa eskiz la? Zot pe konpran mwa? Premie, nou dir premie. La première chose, c'est zot finn perdi l'amour de la présence du roi. Premie, zot perdi lamour pou la prezans di rwa. Parski, mo pran lexanp, mo dir li aster la la. Si mo pe priye, Zezi nek aparet avek mwa, li dir mwa, "Vini mon enfant," mo kit tou. Mo ale, mo al may li. Poukwa? Parski so prezans pou mwa ve dir enn gran kiksoz. Me bann la ki fer zot, zot pa'nn konn valer de sa prezans de sa lerwa la. Zot kiksoz ki pas avan prezans lerwa la. Akoz sa ke Zezi Kris dir dan liv Lapokalips, li dir twa koumsa, kot to premie lamour ete? Kot to premie lamour ete? Zot kone kan enn kikenn, tann mwa bien, trouv bann eskiz. Mo pran lexanp, mo pran lexanp odela de legliz, mo pran lexanp. E, ena enn selil pre kot mwa vini, to kone, aler la mo fatige, tro travay, tousala. Me lontan mo rapel mo ti tipti, koumsa baba mo ti ete, ala laoter. Mo papa ti pe trap mo lame, marse, marse, long distans, mo lipie ti pe fer mal tou. E mo papa ti pe pas lakol ar mwa, ti aste enn soulie pou donn mwa, pou fer mwa ale. Mo met soulie nef, aster kan mo travers larivier, soulie salte tom dan delo. Mo ankor rapel, mo travers larivier, nou ale, nou rant dan legliz, ti pe sant sa sante la. Je suis dans la joie quand on me dit, allons à la maison de l'Éternel, depi tipti. Ki finn arive, nou perdi sa lamour la. Notre premier amour. Lontan, mo rapel, kan ariv 8 er aswar, pe koutchou, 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 lor sime la, sa bann mision, bann sort par la, pe vini. An group, nwar partou, pe marse, pe desann, pe vini. Pa fer prosesion, sa, pa gagn sa. Kifer, nou tou ti dan enn selil. Nou tou ti ansam, nou tou ti pe fer kiksoz ansam. Me pa bliye mintnan ki pe arive. Nou tou, ikonpri frer Ervin ladan, mwa osi mo ladan, set lespri degarman pe rantre. E li rantre, li rant bien. E lediab kone ki ou pe bizin terin. Li pa donn ou enn, donn ou de, donn ou trwa. Li dir, pran. Mo gagn terin, ta Bondie beni mwa, me Bondie beni twa, pa trouv to bout ditou. Logique, logique. C'est la bénédiction de l'Éternel qui m'enrichit, me fait suivre d'aucun chagrin. To gagn trwa terin, apre bizin al get twa dan lopital, to de lipie koupe. Ayo frer, priye pou mwa, nou pou priye, nou. Nou poz marto lor lalang, nou pran tiyo, nou met lor latet pou ki ti pa pou pa dir ou nanye. Me si mo ki ti travay, ti travay, ti travay, ti travay, vini, vini priye. Nou res trankil, nou gard lape. Nou ale trankil, nou pez ros lor leker. Mo kit fami par deryer. Zanfan bizin ses leson. Mi, silteple, pran li enn kou, mo pe al rann vizit lopital. Vini nek ale desann, misie fatige, pran zanfan, vini pou pe al rann vizit. Kan ou rant laba, frer, priye pou mwa, frer, fini priye, Bondie kontan twa, wi, frer, restore, geri, kan ou li pa trouv so bout legliz. Kot inn ale, mwa la kot mo fami, mo zanfan inn invit mwa, kan pe get dan Facebook, natir. Se laverite. Se lapir verite ki kapav existe. Exkiz. Ce sont des excuses. Sa mem dimoun ti malad, trouv li kouma lera legliz mardi, li dir, "Frer, pa ti kapav met enn reynion merkredi, ena servis, intersesion." Li vini, zedi, vandredi, "Frer, pa ti kapav met sa." Li sorti gramatin, li fer vini. Apre kan li vinn, swiv. Frer, mo bloke, se vremem Bondie restore la, se bizin travay. Li bon, bizin travay. Mais où est ton amour? Mo vinn lor la taler. Mo dir dan enn instan nou termine. Amen. Amen. Deziem, li dir koumsa, zot rebel kont lerwa so dekre. Lerwa dir vini, bann la dir non. C'est la pure rébellion. Est-ce que c'est un message de correction? C'est un message informatique. Li informe, li fer mwa kone. Pa pran li mwa koreksion, fer li pe tape. Ekout mwa, bon, ena tro pou tape mwa. Mo pa pou gagn letan tape la, mwa. Mo bizin dir ki ena kiksoz pou fer. Zot pe konpran kot nou pe rod ale la? Nou dir, nou bizin informe. Amen. Li inportan de konpran. Trwaziem, zot koumans fokaliz lor zot kiksoz personel. Les choses personnelles. Zot koumans met zot regar lor bann kiksoz personel. Pou mwa, sa, sannla, sa, sannla, sa, sannla, sa. Li inportan de konpran. Zot la mem? Amen. Mo pe tenir mwa pou pa dir enn zafer, mo dir li. Li inportan de konpran. Tann mwa bien, trap zot zorey. Kifer zot vinn asiz dan legliz? Ale, koz ar mwa, koz fran. Mo anvi zot koze, ale koze. Tann laparol. Pou tann laparol. Kifer zot vinn dan legliz? De kontan Bondie. Apre, kifer zot vinn dan legliz? Konbien vinn dan legliz pou et ris? Personn dan, mo trouv enn lame ti al leve. Konbien vinn legliz pou et ris? Konbien vinn legliz pou met attendance? Koz fran. Koz dan ou leker, zot, nou koz fran. Met zis attendance. Ki afer akoz, ou kone? Bondie sa, ou legliz. Eski Die vinn enn relizion pou ou? Trwaziem. Kifer zot vinn dan legliz? Vinn dan legliz akoz pou gagn kiksoz ek Bondie? Mo donn zot mo bi, kifer mo dan legliz, mo pe dir, mo pres laparol de Die. Premierman, I love my God, mo ti kontan mo Bondie. Dezieman, mo pe travay mo lavi spiritiel. Mo ena enn eternite ki mo bizin. Si ou vinn legliz pou enn bi bon, li oke. Me si ou pe vinn legliz, ki afer ou pe vinn legliz? Pou et ris, pou beni, pou ena enn loto, pou ena enn lakaz, pou ena kat sink madam, isi donn kat sink kalot. Tousala, li fos. Parski toutes ces choses sont éphémères lor sa later la. Li pena okenn valer. Me pa bliye, nou tou enn zour bizin ferm lizie, ki konpri mwa. Mo ena lasirans, mo ena lafors de krwar ke mo pa pou mor. Fer ou viv eternel, wi, dan laba. Parski mo krwar, mwa, mo krwar ke Zezi Kris pou vini. Mwa, mo ena set krwayans. Me ariv enn sertin moman, si Zezi pe atann, se li ki pou deside. Me nou tou enn zour nou bizin ferm lizie lor sa later la. Me kan nou ferm lizie, kot nou pou ale? Sa se nou bi sur cette terre. Sa se nou bi, pourquoi nous sommes là. Zot konpran mwa? Amen. Se sa, realize kot zot ete azordi. Trwa kiksoz, nou tou dir trwa kiksoz. Premierman, lamour. Zot finn perdi lamour di rwa. Zot pa ale rant dan laprezans, parski, tann mwa bien, tann mwa bien. Ou'nn deza trouv enn kikenn taking God for granted? Mo redir li an kreol, parski boukou dimoun ena fer koz fran. Ou'nn deza trouv enn dimoun, zot pran Bondie koumadir zot kamarad, zwe kanet ar li. Enn lerwa dir twa, "Vini, mo garson," to dir li, to fek aste enn later, to fou? Pardonn mwa. E ou la? Ou tom lor ou latet? Non, ou pa tom lor ou latet. Personn pa isi, hein? Personn. Mo pe informe la. Ou pa tom lor ou latet, sa lespri la ena bobinn ou. Set inflians, mo dir ou posede. Ou pa dir sa, hein? Set lespri finn anbobinn ou, linn may ou latet. Ou lespri, ou lintelizans. Ou bizin trouv enn dimoun ki ena ledikasion. Mo pran lexanp, konpran mwa, kone, ou bizin trouv enn dimoun ki ena ledikasion, li ena masters, li ena so doktora, li ena tou zafer, li pe pas akote, li marye, li get enn lot madam, li pe zere. Me kot to ledikasion? Li kapav ena ledikasion, me so lespri inn anvlope. Lemo exak, inn anvoute. Zot konpran kouma sa pase dan lemond spiritiel? Se pa lintelizans. Mo krwar, ena boukou zanfan pe bien pase dan legliz. Gloire à Dieu, nou ankouraz zot. Me se pa lintelizans, me se lintelizans de Dieu ki inportan. To disern kiksoz. Zot amen? Li inportan, dir li inportan. Amen. Trwa kiksoz, mo fini dir li. Seki pran not, pran not. Nou bouze, nou bouze, nou pa pou res lontan lor la. Mintnan, ki mo pe bizin fer? Mo pou terminn lor enn dernie lexanp. Ki mo pe bizin fer pou mo kapav set lespri pa kontrol mo lavi? Pa bliye, there is a rise of an ancient spirit. Tou seki ti ete pou vini. Mo pou explik zot kot ki ti ete e kot ki diferans li pe fer. Nou pou vinn lor bann lexanp pou zot kapav konpran. Zezi Kris finn vini, Zezi Kris ki kelkepar finn met de trwa lakle, finn blok sa lespri la, pou fer koumsa, le dernie seront le premie, finn explike, finn montre so bann disip, donn bann priorite, se le rwayom. Cherche d'abord le royaume de Dieu. E tou kiksoz seki to pou rode, to pou gagn li. Amen. Get ki li dir, Zezi dir koumsa, ki dimoun kan li inkiet li, li kapav azout enn zour dan so lavi? Li dir, les oiseaux du ciel, to trouve li gagn traka ki li pou manze, ki li pou bwar. Pou kisannla li pe dir sa? Pou nou. Zot pe panse li pe koz, li pe koze, Zezi pe koze. Li pe rod fer nou konpran ki pa atas nou ek nanye lor later isi. To pe panse demin ki linz mo pou mete, ki mo pou fer, pa inkiet twa, les oiseaux du ciel, zot pa gagn okenn traka, me Die pe nouri zot. Zot pe konpran? Tousala, Die finn met bann corner, lemo angle finn corner, setadir ki linn kadre sa bann disip la, tigit par tigit, tigit par tigit. Get mo pran lexanp, akoz de sela, kan le liv Actes des Apôtres, tous pe manze, akoz sa ki ena la, se sa finn donn later, al vande li, rod kokin kas tou. Tou dimoun ti pa pe kas latet ar la, parski Zezi fer konpran, atraver de so bann apot, sa bann zafer la pena okenn valer. Frer, mo ena enn gran later, enn gran lakaz. Ki dimoun kan li pou rant dan so serkey, frer, li ena ti des la, li pran ankor bien lapenn. Li pou pran so lakaz, li pran. To ena enn zoli loto. Bann la dir mwa, bann konvie, konvie, zot aste kat bef, mo bizin al sey bann la, li pare bann dimoun aste enn loto avek kat sevo. Se enn Mercedes, exanp. Mo bizin al sey li. Sey loto pou rant dan prezans Bondie. Mo donn zot enn temwagnaz, enn dimoun ki nou kone. Selman zot pa pou konn li, zot. Nou, nou kone. Kan ti ena pou vinn dan prezans Bondie, li fek marye. Tann mwa bien, tann mwa, mo koz fran, kri, kri, nou koz kri. Fek marye. Telman li kontan so madam, li kontan so madam, li aste enn loto, li donn so madam. Kan pou al get li dimans, kan pe ale, mwa, mo madam pe roule, pe ale, pa trouv zot al legliz. Poz kestion kot madam inn ale, li dir koumsa, dan dimans, madam pa'nn al legliz, parski li pran loto, li al montre so madam Bondie. Atann zistwar la, zot oubliye zistwar la. Atann. Ena montre, la mo dir koumsa, ena montre so madam Bondie, dimans, reynion, kan pe demann paster la, paster pe dir li, pa pe ekoute. Dan lasemenn, gete, pa gagn letan, zame gagn letan. Tann mwa la! Ki to fer vinn to idol, enn ki pou desann enn ti moman ladan. Madam, li vinn seri bel. Li pa marse, misie la ki ale al lav loto, ser sesi, ser laba, aret sanvasi, fer sesi, fer sela. Tou zafer fer, tou zafer fer, tou zafer fer. Enn bo zour, legliz pa ale, ladam ki pran misie inn ale. Li pran misie inn ale. Li kit misie koumsa. Misie aster pe dir koumsa, ki mo pou fer? Be ou ki rode. Si omwin dan dimans to ti dir li, to kone dan to kondir, to vinn dan prezans Bondie, ti pou gagn prezans Bondie, li ti kapav pa fer okenn betiz. Kisannla ki'nn rode? Exkiz. Voilà où sont les excuses ki kapav amenn nou. Frer, mo pa gagn letan fini. Mintnan, mo dir li fran. Dapre sa mesaz la finn prese, boul dan ou kan. Amenn inpe delo, frer Diana, mo la, mo la, mo la. Parski pourkwa inn arive pou nou realize, peuple de Dieu? Je suis pas méchant. Si mo kapav dir zot, si mo pa dir sa zordi, li pou enn problem pou mwa. Parski dan kelke semenn, mo pou bizin regle tan de problem, parski mo pa'nn obeir a lavwa di Sintespri. Parski le Sintespri kone kan, ki ler, ki moman li bizin dir kiksoz. E li pou fini averti boukou de soz. Zot amen? Mo termine. Ki mo pe bizin fer pou kapav anpes sa linflians la? Amen. Seki mo pe bizin fer, se mo bizin dir, mo bizin konn mo priorite. Mo bizin konn mo priorite. Ok? Ena bann ki gagn vremem, mo pran lexanp. Frer, mo travay lapolis, mo pa gagn letan vinn legliz, me selman kouma mo gagn letan, mo vini. Nous sommes pas des juges. Dieu kone kan to gagn letan, to vini. Me sa res enn kiksoz. Se zis ant twa ek Bondie. Si sa ler la, to pe met ti lipie lor gro lipie, to manz enn briani. Dan plas to sipoze kapav vini la, li vinn enn danze. Frer, mo fini travay 8 er. Selman frer, mo fini travay 8 er. Dieu konn so leker. Selman mwa, mo rant lakaz, mo bengne, mo ekout live la, mo reekout li, me selman frer, mo fer mo zefor. Dieu beni twa. Amen. To sinser, to fidel. Arive enn serten moman, kot to bloke dan travay. Mwa mem, defwa, mo bloke dan travay. Arive sa. Me si sa ler la, mo kapav vini, mo pa'nn vini, lerwa inn donn twa to invitasion. Kan to pe vini, personn pa pe vini pou fer vinn, hein. Zot vinn dan prezans zot Papa, le Dieu des cieux. Mo kontan apel li Abba. Sa pou mwa sa. Pankor gagn li, hein. Mo kontan dir li Abba. Me selman enn kiksoz, seki mo dir zot. Kan zot vinn dan so prezans, li, li pou beni twa. Mo pa la pou ziz personn. Demin, enn semenn, to pa vinn legliz, nou pa pou ziz personn osi. Me sakenn pran so responsabilite. Parski pa bliye, set espri degarman li la. Li pou vinn deroute. Lespri dantikris li la. The rise of a nation spirit. Amen. Mo dir sa, apre mo termine. Deziem kiksoz, se ke to bizin enn bon balans ant to lavi spiritiel e to lavi materiel. To met enn balans. À quoi sert-il de gagner le monde si tu perds ton âme? Labib dir twa. À quoi sert-il? Trwaziem, li dir kelkepar, pa bliye ke sa lemond la pe al dan sa kote la. Pardonn mwa, si ou pe al dan legliz, ou paster pe dir ou, to travay pa fer nanye, kit to ladim isi, pa koumsa. Isi to lam ki inportan. Kit to ladim deor, me vinn isi. Vinn dan prezans Bondie. Mem to pa met ladim, pa pe dir pa mete la, hein, konpran ki mo pe dir. Nou pa interese avek sa. Seki nou interese, se ou lam. Li inportan de konpran sa. Me lemond la pe deroute. E laplipar defwa, bann la biznesmenn, sa les li. Nou pou vinn lor la, nou pou vinn lor la. Mo terminn lor la. Amen. De lexanp ki nou pou konpran. Swiv mwa bien, pa rat sa. Premie lexanp, ti ena le peuple de Dieu, Moiz pe mont lor montagn, tou dimoun trouv Moiz pe monte, prezans Bondie la, bann la trouv enn exkiz pou pa ador Bondie, fer enn vodou adore. Dan prezans Bondie, Die reel, serviter Bondie lao. E Die fer kouver Lamer Rouz. Zot kone kouma apel sa? Mo fer mo lizie, mo dernie. On appelle ça l'ingratitude envers Dieu. Die la, to trouve li vivan, li reel. Regard, zot tou kone sa. Li dir, ser, mo pa kone si pa Moiz inn monte, pa kone si pa li pou desann, me pa kone. Me ranz enn vodou. Ranz enn vodou. Exkiz. Mo retourn par deryer mintnan. Me ena enn listwar d'enn kikenn ki res enn lexanp, le père de la foi. Ki dimoun la pou ofer so zanfan a Die? Die dir a Abraham, pran Izaak, fer li enn olokost. Tann mwa, swiv mwa, pa rat sa. Selwi ki pena exkiz, se selwi ki pou arive dan so lavi. Souligne sa bien. E mo souligne ek enn highlighter. La différence entre celui qui me sert, celui qui me sert pas, pou et fait dans ce dernier temps. Parce qu'il est écrit, les derniers seront les premiers, et les premiers seront les derniers. Maintenant, Abraham, Dieu dir li, Abraham ti kapav dir, Seigneur, enn sel piti mo ena, Seigneur. Seigneur, non, mo pa pou donn li, non. To'nn dir done, mo done, mo pa pou donn okenn exkiz. Tann mwa, trap zot zorey, tande. Prepar zot semenn, seki nou pou dir. Sur l'holocauste, c'était qui ? Isaac. Veut dire Isaac. Ti ena enn lot garson ki Abraham ti gagne, c'était Ismaël. E zordi, nou tou nou kone de la lignée de Ismaël, ki sorti? Mwa pou dir, zot kone zot. Pourquoi la lignée d'Ismaël plus bénie que la lignée d'Isaac zordi? Pourquoi? Pourquoi la lignée d'Isaac pa béni autant que la lignée d'Ismaël? C'est simple. E mo met li lor enn plato pou zot. La lignée d'Ismaël ena prinsip. Le peuple de Dieu perdi prinsip. That's all. Kan ariv ler, la lignée d'Ismaël, kan ariv ler pou fer lapriyer, oh my heavens! Ki to pe dir zot la? Bann-la bril leson. Ti pti latet, ti tok pe manze. Ou pou avoy ou zanfan enn lekol de zanfan dan enn samdi. Ou bizin lapes ou ek lalin. Akoz sa, dir bann-la marye andeor, gete sipa bann-la pou marye. Pou pe pran deor mem pe marye. Linstriksion. Mo vinn serye la. Linstriksion. Wow! Prinsip. Kretien perdi prinsip. Kretien dir, mo atann lafin lane, mo donn mo ladim. Get bann-la. Mo pe glorifie bann-la la. Diferans. E tann mwa bien. Dieu, dan le liv d'Hébreux, kler finn dir, la bénédiction coule d'Isaac, pa d'Ismaël. Pourquoi nou pa pe reisi? Nou mank prinsip. Zordi, nou titre mesaz la, nou sanz so nom, li prinsip. Prinsip, nou perdi prinsip. Si nou gard bann prinsip, bann lalinn, bann obeisans, bann lalinn drwat, nou pran par du royaume de Dieu. Amen, amen, amen. Sa lemond la. Get le liv de Deutéronome 11, 8, 11, 8. God gave us the ability to produce wealth. Dieu finn donn nou labilite pou prodwir bann kiksoz. Prinsip. Zordi, se sa ki nou pe fayir, prinsip. Donk, zordi, Dieu anvi nou tou nou remet lavi dan nou prinsip, beta. Mo pran lexanp. Frer, mo zanfan ena leson. Ena leson, ou pa met li mardi, ni vandredi, ni dimans. Leson de zour. Frer, kapav sa, mo fer li. Mo dibout met sel, mo dir zot mo fer li. E mo trouv le fruit de la bénédiction ki sa prodwir. Parski, pourquoi? Prinsip. Mem zot pa koz avek mwa, ou parski mo bann zanfan bien batize, mo bann zanfan bien goute. Apre, kan ariv lindi, papa, to ena rezon, mo kone, mo. Pourquoi? Prinsip. E azordi, remet to lavi lor enn prinsip. Travay, to lavi de priyer, to lavi kouma to ete, remet li, vinn remet li lor enn prinsip. Amen. Mo termine, mo dir li, frer Diamam la, mo dir, de so prezans. Enn fwa, mo bien rapel, nou ti al rann vizit enn kikenn. Enn dernie ti zistwar. Ok. Nou rant dan sa plas la, lapersonn vini, dir mwa, frer, mo bien kontan. E sa personn la ti anviron 5 a 6 zour pa ti la, ti dan koma. Me kan nou poz lipie laba, kan ser la pe koz avek nou, mwa ek frer Diamam, nou fini kone li zwenn Lesegner, nou kone. Parski li dir bann sekre dan lavi de frer Diamam, dan mo lavi. Li dir nou bann sekre inkrwayab ki nou kone. Li dir mwa, zot toulede, zot kone, Zezi montre mwa kler ki zot pe met zot apar pou priye pou mwa. Frer Diamam, get mwa, get frer Diamam. Sakenn get sa, so kamarad dan lizie tou la. Me se kan nou rant dan loto, nou dir, tou seki nou dir li vre. Tann mwa bien. Set personn la zwenn Die, personn pa remarke, parski pourkwa? Le royaume de Dieu, li koumadir enn kiksoz ki kasiet sa. L'homme intelligent, li konn tir du trésor les bonnes choses et les mauvaises choses. Dir, mo bizin kone. Nou koze, ser la pe koze, li dir koumsa, "E, frer, mo, kouma mo vini, mo pe rod enn ti bebe." Mo dir, "Ki ti, enn ti bebe garson?" Mo dir, "Ti bebe garson?" Li dir, "Ba wi." Ce n'est que quelques mois après ce tifi enceinte, et après 9 mois, li gagn garson. Kot li trouv sa? Mwa, mo dir li. Sekre dan nou lavi, nou toulede, li dir nou. Me avan so ferm so lizie, li dir la. Li rasanble tou so fami. Li dir bann la koumsa, "Mo le kan mo ferm mo lizie, mo ale. Premie dimoun ki bizin rant dan legliz, se zot." Pou! Kisannla inn dir li sa? Se Die ki dir li. Mo krwar de tou mo leker, de tou mo lafors. Parski nou pe pas zis akote de nou benediksion. Cette sœur avec l'assurance, mo kone enn zour nou pou al zwenn li dan lesiel. Amen. Me linstriksion ki li kite, finn ouver nou de nou lizie, ala lagroser. Nou al konpran ke Die konn boukou kiksoz an avans, les profondeurs du cœur, me li kit bann zafer vreman sinp, ki kelkepar, nou pe pas zis akote. Personn pa konn ser la, pa gagn traka, enn temwagnaz. Me sa reflesi dan notre vie. Amen. Que Dieu vous bénisse.